Phung kaham jotono hane halam sobo ani ketal video phung ai ne base berasa ko khaya ko nai hor tongmang iko nai di hor supai ni khatai sakai oro hor tongan jaga ngai thang lagi tabu hor phage sal phage yang thaku su kasang jang mani sida thupi bo thubo to tara bo tam jam phanjak khas phadi ba marung so kon go yang hor to tong gai te marung so ka an phatiya an phatiwo asa borang si sin kon phatiya ya không khơi mồi là những con mồi là cái gì phatiwan tak lai khusi phatiwa ya khung bo ya krai bo phatiwa be bak phati ba siu một số xin đi tông hàng cái lào ating ke phatiang ham mồi là vậy mang tông nin slai an tai phatika ya khung phunuk jakring goi kona di an te phatika tak lai makham phulmani cream rok je wa shu ma silu mai rok ke chaya khu te srap se tongai mai chanai kecangmani siari ekdom siari lob i ko sal jpai atini siari lob tabu ke para bisingo bo ekdom nokla rogo thasin siari kobli tongmani tabu ngai kisa jeng khata tabu obo hingke ba 10 ta baji tongkham haibeno mairo ke chaya hor jalai ke jengkha belai hor mungko slaka hingke bo ekdom phati nai ma hayu phatiwa ran sai thang om tei ran sai agi sarai phurogo sino makhang kher gudang jagrok kaki songma mia thanglia pi songma thanglia anga bai songma mia sa phayo hungke ba hungke ngo tini si thangbai sine tinle joto no sap ke thangbai sine borok hambu ke sa sori hamyas ngai tongkha hungkai mia o charai phaya ko nei ekdom samung pai le yang kha blog adang madang ngai thangka ani gang amsuk blog tapun chale barawo no blog ya kari mar kha nah di ko brong tomung tamung bai kya aing sonai bo mar yang driver mo mar kanai ro mar ekdom nah de gari bo amar tayar khatir bani bole kuri ni kana mo sungsak gari ketal pai tu mani gari ketal li ko nah de chalok lai tong iko eng bike bo tong thutai le ni bole bortini bahai ke bag khaisi naisa 사기 얼어놓 떠니로 우리 아까 샤팟삭 삼내 아서 커버가 가자 ata chirik di kalaya kita doganah tama saya mani tham kon thik tam thakanale chabu sabdan trakha sabuni phone he sabni phone ma jaganu ko nung anane khaya darada to ni bi bani mela ode ma andai bazaro bazaro ko bangna inta yang ko agini ben ke sambe khapse dogan bo gari ketal ekdom borok chalo tini abrok tini nosto khai bisini bille thela yang phri mama yang phade buroi abreli yang phade phaya phun halam bosida min moi ku subai sida kam chlai cholai ke sum thong lai kya phungni mai chabai drop tabuk no hangai gas hokpai jak hanu hungke khanawi ni ko gas khali talangi tong layo monai bikenai kuplong narak nan bagai maisa mani khosong pai thaka ro no duyang wachiti gini ko bathak jagari uma ayo ma thste kemo gas thangjang na kiri jagai sida pura chirkhong ma rungsuka na na brong phaile ka line choi sarai rong non le ma leng thangka abrok han khasi ge phaileng jak tong phei bayu ma logi khasi phei bi kya ko gas margli ya ora su gui to lai kai ko ra jaga wa gas aro ro bai ke phainai hangge ba res khai tong phai ge rakha debra yak asuk jurma ya lom bai simine ba thai yauti pheimani sida no yesi dunok bai suka leng jakha master abo kai
บ่ให้กะหำไหนตุกไหลเคียเยสมาเรียนนะเขาต้องสิดิบ่ขอรีเขาอีใหญ่น่ะสิคือต้องสิดิ Uma. Yes, bahaya telah hemat orang. Ya kong baila thiri ma drenos kalai ni kya. Hai guys ma telangu. Kesaro redi fu kesaro hai. On Nepal murani boro rokus phaju khusin para ota no sinong para thangya. Phai mai sin para tas phaji hai langkan no. Nong paran thani. Awan rugui tongo tabuk hengke awan bangai iko yang buruk rokok tong ma kya bai song thang sinai hino tini sari go aban bagai oro awan bangai rugui tong ha borong no rohanan bagai hengke ayang go ke wak adari tong ang wak adari tutui no yang go phai nai horbori na nango tai wak no bo hor tutui no wak no bo nai na nango Tam ni bagai hingke bo leda pata khai chaya kisa sakha hingke no leda pata ka khibiri ro iko yang takhum rok bo nai tong kha borok no bori na nang ko wak no sari ton yang tai odek bara tong bo lukla khibi waban bagai bo no odek odek khama charu yang suja gyang tong kha leda pata tei phaya tini supply di poro aban bagai suja gya ko chai tong bo Wak no charis tong sane tabuk borok no ri regrana omo masa chikangi tong habong dol ni toria ga oborok ke ujun mote tor bai kha hai ta hanamang ri khile tong lai ke boro har marek thari tong lai ada sana bagai ge wak rok ngorok ta khumrok chari yaw ki pe bi kha hangke se kisa sari king sene ler sene tin te tu kunan tamo ada snai tu boro hab di hi nong no ga hab baji Hi hab đi hab đi bố của anh sẽ thang lại bলে ấy phải đi hỏi phải đi hab đi waga da rogreya ko nei tabo hingga teitu koi pai kha ang takhum rongo joto na char woi hingga bai ni engko bo mun kha tamhina awang bangai ro horo rugui tong mani hingga obrong munia koi tok mamano tok pengai chari rohonai hne nok ni desi tok no ri phire gi nai monai be ama bthar pai lekha waise no masa hingke obono busuk no chari rohona hne ta hingke obo manjagi rekha hingke ba waisen thei pai kha hingga bono no ama kamga mokol nu gya hna ni o bikhum kotor kotor tongmani obono hingke nu gya hingke titukuna ni sikang angbo o tamhinai obono thapao no senamai aku nai joto no ama hingkai kerang khata kerang khana hinjina ni hingkai senamai aku pura ready khlai aku titu koi pe kheta buk sanjang kha sanja to asinya tinta siku agadi pone mairok to chaya kho hingkai khakji phari mani nai dani rolao boi ko bothre kaisa hingkai khakji phari mani libam kisa roi nai Lipstick kisah lihat ini naman pura mijili tongkai ekdom mozanya serang yang ini, kayak baisongai ngo ganti wa, ngo kai tong layu, tam hinai, awang cherry tong layu, kayak baru ni, awang kicha, sai gara nathanginya, satung habi tong kata kisah, marum sukan kuksi, mijili tong su han sak sur ini. Tangerana. Ta masuk mengenai letong lagi sah. Telangnya ada apa? Telangnya. Ikut telang dia thai dari telang sini. Tahu nggak apa sombai dia? Enggak? Bapak sampai. Selain ni kok saya. Lalu buka aja kan hari. Wah, apa kerja bini? Tamu mau pedal ada zadok. Tahu ki ang siromui tong phayuka awang sherman jaga wai ko karai kuri sidramang bai ke yang karai bo khunjo kaisa kare hai pano ignore khai dia bano kaisa ke sherjang nai hinga bate bolle khata angkai ko pai kha muda muti
gori kya obon las ngai obo kupur hin tong manu ta mawang ba kupur hiri narok ngai obo go somni sido go rejak tam hinai nari kera rasimi kuro goi rejak somni sherman bla ngai kupur ang hata ngai baisung kai ngo thangnani bagai lerjak laiei obo ready ngai tong layu ngai ang awang sher tong sani no haite tui no baisong mairok chabai kya mairok chaya kunai thangnan bagai ready ngi tong layo baisong ngai yang phananan bagai apeng mani obo muthungoi renani nai tong thana nai be khai go no nang kha gari phekya gari phekya nga tam me thana sa ha tam me thana sang ga ê mama ơi Bradley ê mama ơi nung anu sini liat sini wa nung tog liat na badi wa or cocok hanya ne ni mama ke berasung na sangkai arci sakno baba sago enggak baby no tulang hasil nor bay jungki no ang thangnya ni papa song ana himdi hin saya ni papa song ana himdi hin saya or thani pujungki wah duro jaga saja ni satu lagi nih jungki ora asuk bhajian sawayang khai tata kok tata hai bukuk tam mung tong sini nih han chiri nung ta phaji to simpara ha ta phata ta se phanya ko da na pu mama nó thằng khai na ma tong bo bu mu khang mereng khereng khai tang ma chim jak Adin jadi. wah yang pi song kai ngo bai thang nai tu bai bor kho to na sing lai tong tam nong gari be thasing ngo phanya hin khana bla ha phaja khana thangbai kya borong bodol thangbai kya kaki songa di poron thangbai kya ba tawo hampu song ngai abrok last lai kya last ng khabro last eko kalai ke dukumanan ta ka dero Oke guys, tabu hingga mairok cabai kya ang, jotoran cabai kya mai, hingga nogo ekdom baisong thangbai bimani ekdom nilarang suka, hingga makhang rok subaya ko mai cabai mani, khuksi pati bari suka, pisong thangbai marok hingga ang tini saisi mani ya, apro ang tam hinai tam jan khai tonga mani hui tong saplayo, hingga prok no thangya ko na prok ni gari phaya ko hininya. Borok no thangya ko na hin tong man se borok ang mani hubai thang gani manai suk man thang pai kheble hin chok hangge borok thang ma hangge tus nugruk liya ang hanggai ba jung thang ma sim jing nugruk siu hangge ba tabu ke joto cherai rok thang mai man banganya nila rangai tong kha hanggai hangge tini bo hanyo khamge video khaimi angai thangjau ga cherai rok bai tong mani cherai bo mane borok bai bo tong nani tei borok logi tongnani bagi logi nayo hingke tei nokni samung bo khlainani nango hingke ba hingke video rok khainani hingke joramani angai thang blog sanamnani abon bagai video rok as kapke khlaimi ya je manmani no sang video yakari maru hingke ba emne si video edit do khainan rege amsta kahamke buiga hai hingke je mano hakeno yakari riru ang saimi anorok te da naithok ja ya khakhayo haipa no an video na ano support debini norok nai tongbai na hninyai hingke haikina no support reinai norok logi ruboi an logi tongdi tei an video no naithok sitara hinjawoi haikino logi re an video nai tongbai di hingkai hai khana kotal video tubi malai pisinai norok bai tabuk mukharok suguna thunani sagang mukharok suyakoi thusinai ang hingke nana bo thuipai kya tei nana kha mu 30 thak tongna orde takbai jui tongo 10 ta hingkai poni 10 ta hingke 10 ta baji nai kya hingke ama bai monai bo thunan bagai bisna hablai kya
Hingke seng baisung thangmai mani pore no pikoto songni oro thangla gya khana wakno maijare nani mairum korei abon bagai khana pikoto phungo school thangpai nai hingke mari gyangnai hingke dipor jora swngnai hingke ama selerjaknai dipor sa thangnani hinai wakmai masa khanai bela abon bagai mairum na hanani hinai borong ni mairum painai seng wakno chari tono ta tabuk hingke pikoto songo thangma rangun video khlai liya mani video khlai liya ta go hor wngkha abon bagai kun video khailiya ta thangai simi mairum nai phelai ges nang ama manai ang khainai hingke katal video tubai hani he malai pisinai norok bai tinin bagai astek no hor kaham norok joto no.